بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين استمسكوا بالعروة الوثقى من بعده. N be foloo la Ala too la, neema la mansoo miŋ ka neema daafeŋolu bee ma, ka neema liimaaniyaa moolu ma. Ala miŋ ye a loŋ ko ate le mu duniyaa niŋ laahira neemoo tiyo ti. N be kiisoo niŋ neemoo daani la a bulu, a la kiilaariyaa moo ye Muhammad. N be a daani la ko a si Muhammad jiyaa a la arijana buuɲaariŋo kono, aniŋ a la dimbaayaa ɲiimaalu. A si i muumee bee jiyaa a la arijana buuɲaariŋo kono. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ Muhammad teeroolu sallallahu alayhi wa alihi, a teeroolu minnu ye a loŋ ko i ye a nooma, i denta a la a la baluwo kono, i denta julubambandiŋo la a la baluwo kono aniŋ a la taa koolaa. Wo koolaa, ka bo n na ɲiŋ programoo foloo to, Diinoo Konotodiyaa to, aniŋ ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, a niŋ miŋ kafu ɲoo ma, miŋ mu قبس من نور القرآن الكريم. N be foloo la niŋ ali naa kacaa bii Laylatul Qadr to, miŋ ye a loŋ ko Ala ye a yitandi Alqur'aanoo kono ɲaamiŋ ko, خير من ألف شهر. Laylatul Qadr le kayiramaayaata, warata a la kuwo buuɲaata, a kayiramaayaata ka tambi kari 1000 ɲoŋ na. Laylatul Qadr de, Mansa Tallaa ye a tarandi sunkaroo le kono. Anduŋ sunkaroo duŋ, niŋ a jamfata baake, tili 30 le mu. Woto Laylatul Qadr la buuɲaa be ɲaamiŋ, niŋ a naata ɲiŋ sunkari buuɲaariŋo kono, misilimoo ye miŋ ye a loŋ ko a lafita ka kayiroo soto suuto kiliŋo la, kayiroo soto suuto kiliŋo miŋ ye a loŋ ko a be sanji 80 niŋ feŋ, a be wo baraajoo ɲoŋo le soto la jee. Woto a te koleyaa la a maarii bulu ka a soto ɲiŋ tili 30 kono, walla ɲiŋ tili 25 kono, tili 29 kono. Laylatul Qadr, nooroo suutoo le mu, Ala ye a kerekere ka a dii ɲiŋ mantoo la, ɲiŋ mantoo miŋ ye a loŋ ko a ye ɲaatonka baa le ke a la, miŋ mu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Woto musilimoo miŋ ye a loŋ ko a be nuutu siyaariŋ, a hamoo be warariŋ Ala la kuwo to, a hamoo be warariŋ kiilaa ɲiimaa la kuwo to, ka Laylatul Qadr soto, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la kuu sooneyaariŋ baa le ti a ye, maadaama a be tili 30 le kono. Sako a bankeeta hadiisoo doolu la karoo la ko tili 10 labaŋo a be wo le kono. Woto moo miŋ ye a loŋ ko i lafita ka Laylatul Qadr soto, tili 10 dammaa doroŋ, wo le be i ye puru i naa wo Laylatul Qadr soto. Woto Laylatul Qadr la buuɲaa be ɲaamiŋ moo ye, wo tili 10 miŋ tuta a ɲanta le a ye a loo, a ye katoo muumee bee ke, hani fo a si Laylatul Qadr ɲiŋ taa soto noo. Bari ɲiŋ be ke la kasaara baa le ti musilimoo ye, miŋ ye a loŋ ko a sunta, walla misilimoo miŋ ye a loŋ ko sunkaroo ye a tara, a sunta wo a maŋ suŋ. Baawo suŋo wo be looriŋ ne moo ka miŋ si a noo keeɲaa muumee bee ɲaama. Bari kuurantoolu niŋ taamalaalu aniŋ minnu te a noo la fewu, alihaali keeɲaa kerekereriŋolu kaŋ, i muumee bee le kaŋ sunkaroo ɲiŋ na kuwo to woto. Minnu balanta ka a ke, wolu daa te kuwo ɲiŋ kono. Bari moo wo moo niŋ sunta, sunkaroo ye i tara, moo wo moo niŋ sunkaroo ye i tara, ɲiŋ tili 10 labaŋo, i si Laylatul Qadr soto noo jee le. I miira kiilaa ɲiimaa la yaamaroo la, walla a la keeɲaa la miŋ a ka a yitandi ɲiŋ dinkiraa to. Ko Naa Aisha radiyallahu ta'ala anha a ye miŋ fo, a ko niŋ sunkaroo tili 10 labaŋo dunta, kiilaa ɲiimaa a ka a la dimbaayaalu kuniŋ ne ka a fo i ye ali wuli. Anduŋ ate kiilaa ɲiimaa faŋo si suutoo loo Ala batoo la. Anduŋ a si a tee siti kendeke, a ye jamfa hani a la ɲoolu faŋo la wo tili 10 labaŋo kono. Woto niŋ i ye a tara kiilaa ɲiimaa, wo ye a yitandi ko ɲiŋ Laylatul Kadiri, a be ɲiŋ tili 10 labaŋo le kono. Bari a maŋ tili kiliŋ muta ka a kerekere ko wo le mu. A ye tili 10 muumee bee ke Laylatul Kadiri ti. Woto lana fihi uswatun hasana, yaakaariɲaa ɲiimaa be n ye a la karoo la. Woto ntolu fanaŋ, ɲiŋ tili 10 labaŋo ŋa a muumee bee ke Laylatul Kadiri ti, hatman n be Laylatul Kadiri soto la. Woto, n baadiŋolu, Ala ye taamaseeroo miŋ yitandi n na Laylatul Kadiri la karoo la, a la buuɲaa be wo le la de. Ɲiŋ mu jeedoo ti ko Alkuraanoo a ye a jindi Laylatul Kadiri ɲiŋ ne kono. A ko, inna anzalnahu fi laylatin mubaraka. Nte Ala de, ŋa ɲiŋ Alkuraanoo jindi suuto barakariŋ baa le kono. Wo suutoo duŋ, fiha yufraqu kullu amrin hakim. Kuu wo kuu mu kuu tobendiŋo ti, i ka a muumee bee faranfansa wo suutoo le kono. Woto, muŋ ne ye a tinna Alkuraanoo naata jinkaŋ wo suutoo, aniŋ muŋ ne ye a tinna faŋ Alkuraanoo be dii la n na? A ko, amran min indina, kuu lom ka bo nte Ala faŋo yaa, inna kunna, kaatu nte Ala keta, mursalina, kiilaariyaa moolu kiilaa le ti. Anduŋ n keta wo ɲaama fanaŋ, mundirina, masilandirilaa le ti. Woto, moo la katoo muumee bee ɲanta ke la ɲiŋ tili 10 labaŋo le kono, ɲiŋ kamma i naa Laylatul Kadiri soto. Ɲininkaarilaa la ɲininkaaroo ka siyaa baake, ko n na ɲiŋ sunkaroo muumee bee n ka miŋ ɲini jee, wo lemu Laylatul Kadiri dammaa ti? Ŋa a fo i ye ko hani, wo be jamfariŋ sawaaboo la le. Sunkaroo Ala ye a suŋo le waajibiyandi n ma, a ye a farilayandi n ma. Baawo a ko n ye le ko, faman shahida minkumu shahra falyasumhu. Ali kono niŋ miŋ maabeeta karoo la, a ɲanta a suŋ na le. Wa man kana maridan aw ala safar, niŋ m be kuurandiŋ walla i be taamasiloo kaŋ, fa iddatun min ayyamin ukhar, i si yirikaroo ke tili koteŋ ne i ye wolu suŋ, taamoo koolaa aniŋ kuuraŋo koolaa. Woto sunkaroo faŋo jaatoo maŋ naa puru Laylatul Kadiri n ko n ka wo le ɲini a kono. Bari sunkaroo la buuɲaa Ala ye a yitandi n na ko Alkuraanoo le jiita a kono. A naata a la buuɲaa yitandi n na hani bii ko Laylatul Kadiri le bi jee. Woto miŋ mu n kuŋ na waajiboo ti Laylatul Kadiri niŋ sunkaroo la karoo la, sunkaroo mu fariloo le ti, n ɲanta le ŋa a suŋ ka bo a tili foloo ka taa fo a tili labaŋ. Imma tili 29 walla tili 30. Bari buuɲaa miŋ Ala ye a dii ɲiŋ suutoo, ɲiŋ karoo kono, a ko suutoo kiliŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko khayrun min alfi shahr. Wo le kayiramaayaata kari 1000 ɲoŋ hakee ti. Woto wo Laylatul Kadiri maŋ ke feŋ ti miŋ ko wo le miŋ ye a tinna ko, Laylatul Kadiri maŋ ke suutoo ti, suutoo miŋ ye a tinna a te ɲinoo la a tinna n ka tili 29 suŋ walla n ka tili 30 suŋ. Bal tili 29 suŋo niŋ tili 30 suŋo, wo mu waajiboo le ti, fariloo le ti Ala ye a landi n kaŋ. A ko, faman shahida minkumu shahra falyasumhu. Ali kono niŋ miŋ maabeeta karoo la, a ɲanta le woto a ye suŋ. Kiilaa ɲiimaa ye a fo, ka ɲiŋ aayoo fasari ko, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ali suŋ niŋ tumoo miŋ na karoo jeta, ali suŋo tee fanaŋ niŋ tumoo miŋ na karoo jeta. Woto Laylatul Kadr, sunnaalu buka a teŋ wo le ye bula ɲiŋ tili 29 suŋo walla tili 30. Bal Ala le ye tili 29 sunnaalu, tili 30 sunnaalu, a ye hadiyoo dii i la, miŋ mu Laylatul Kadri hadiyoo le ti, a ye wo dii i la, a ye a ke tili 10 labaŋo kono, ɲiŋ kamma a si i buuɲaa, a ye a ke i buuɲaa baa ti, a ye wo suutoo kiliŋo la batoo ke miŋ fesamanteyaata sanji 80 niŋ feŋ ti. Alal umum, Laylatul Kadri koolaa kuu doo fanaŋ be sunkaroo kono, miŋ ye a loŋ ko buuɲaa kuwo lemu, anduŋ wo fanaŋ be ɲiŋ tili 10 labaŋo le kono, bal n si a fo kabiriŋ sunkaroo tili foloo ka taa fo a tili labaŋo to, wo lemu sunkari muudoo ti. Sunkari muudoo, kiilaa ɲiimaa ye a farilayandoo bankendi n ye le ko a ɲanta n kaŋ ne ka a bo sunkari muudoo. Kiilaa ɲiimaa ye a yitandi n na le ko n ɲanta ka sunkari muudoo bo, Ala ye suŋo faŋo jaatoo farilayandi n ma. Kiilaa ye sunkari muudoo boo coodi miŋ kamma, a ye coodiroo ke jee kuu dantaŋ ne kaŋ. A ko, domorindiroo le mu, walla n si a fo kuu fula, domorindiroo le mu moo ye miŋ sunta. Ala ye a ke domorindiroo le ti moo ye miŋ sunta. Anduŋ a naata a ke fanaŋ jaaralaŋ ti sunnaa ye, sunnaa miŋ ye a loŋ ko a la suŋo tumoo la, a si kuulu ke noo minnu ye a loŋ ko i mu Ala kuta kuwolu le ti, miŋ ye a loŋ ko a si ke ko a ɲinata le, a maŋ a loŋ, walla a ye keta a bulu futundi kuwo le ti, Ala ka a seneyandi ɲiŋ sunkari muudoo saaboo kamma la wo kuu siifaalu la. Wo le la Kiilaa ko, tu'matun lil fuqara'i wal masakin. Domorindiroo le mu fuwaaroolu niŋ miskiinoolu ye. Tu'matun lis-sa'ilin. Domorindiroo le mu salaa daanilaalu ye. Wa tuhra, anduŋ seneyandiroo le mu fanaŋ lis-sa'imi, sunnaa ɲiŋ faŋo jaatoo ye. Wo ye a tinna woto ɲiŋ kuu fuloolu i buuɲaata baake. Ɲiŋ doŋ mu feŋ ne ti n ka miŋ ɲini, miŋ si ke Laylatul Qadr ti, bari sunkari muudoo mu feŋ ne ti n ɲanta ka miŋ dii. N be a dii la jamaalu la, wo le mu moolu minnu ye a loŋ ko i be suulariŋ, anduŋ salluŋo naata le ɲiŋ kamma n bee ŋa kontaani. Kiilaa ko, aghnuhum anis su'ali, ali i dahandi sadaa daanoo la ɲiŋ salluŋ. Woto sunkari muudoo naata puru ka wolu le dahandi sadaa daanoo la, a ye a ke fanaŋ junube kafarilaŋ ti sunnaa ɲiŋ faŋo jaatoo ye a la kuwolu la minnu ye a loŋ ko a maŋ tawule walla kuwolu minnu keta a bulu kuu manelu ti doroŋ a la suŋ waatoo la. Woto sunkari muudoo, Kiilaa ye a yitandi ɲaamiŋ sallallahu alayhi wa alihi, a ɲanta bo la le janniŋ sunkari saloo be ke la. A ye bo, niŋ a be bo la fanaŋ, a ye ke moolu la domoroo buŋa baa be looriŋ miŋ kaŋ, a si ke wo ti. Wo tumoo niŋ i la, n be a fo dulaa doolu to, noonoo le mu moolu la domoroo buŋa baa ti, dulaa doolu to, kese feŋolu le mu i la domoroo buŋa baa ti, niŋ i be a dii la woto wo dinkiraalu to, i ɲanta wolu le dii la. Bari bii Ala naata falindiroo ke n ye feŋ na miŋ ye a loŋ ko i si ɲiŋ feŋolu soto noo wo la le, domoroo ka ke miŋ na. Misaali n fee, moo miŋ be dinkiraa to maanoo le ka domo jee baake, niŋ i ye kodoo dii a la, a si maanoo saŋ noo le. Bari a si ke ko ate faŋo jaatoo maŋ lafi maanoo la, woto wo le la Ala ye falindiroo ke n ye kodoo la, dinkiraa to n ɲanta ka kese feŋolu bondi daamiŋ to. Wo le koto mu ɲiŋ ti ko niŋ i ye a tara kodoo be moo miŋ bulu, i ye a kodimaa bondi i ye a dii sadaa daanilaalu la, fuwaaroolu niŋ miskiinoolu la, i lafita miŋ saŋ na saliluŋo, i lafita miŋ domo la saliluŋo, i fanaŋ si wo domo. Bari niŋ i ye domoroo domorimaa dii i la, a beteyaata. Bari doo bi jee, itolu maŋ lafi wo domoroo la, a be lafi la miŋ na, a be wo faliŋ na le, a domori keeɲaa la, a lafita miŋ na. Woto miŋ mu kuu ɲiimaa ti, niŋ miŋ ye a noo loŋ de, niŋ i si kodoo kodimaa dii noo, i ye a kodimaa dii, i fanaŋ ye taa i faŋ suŋ feŋolu saŋ i be miŋ domo la. Walla i niŋ bee ŋa deŋ miraŋ kiliŋo la n ka minnu samba, n ka i tabi sunkari salluŋolu la, aniŋ n na kontaani luŋ koteŋolu. Sunkari salluŋo, doo bi jee, domoroo siifaa doo le bi jee miŋ ye a loŋ ko moo doolu ka lafi wolu la, wo le mu wolu la aadoo ti, niŋ i ye kodoo kodimaa dii i la, i si taa, i ye taa wo aada domoroolu saŋ, i ye i faŋo nafaa la. Woto sunkari muudoo waajiboo le mu, n ɲanta le ŋa a bo, jamaa le ɲanta a bo la, wo le mu moo miŋ ye a loŋ ko a ye mararoo ke, a be marariŋ dimbaayaa la, wo dimbaayaa la kontoŋ siimaŋ daasamoo be laariŋ ate faŋo le kaŋ. Wo moo le ɲanta ka sunkari muudoo bo ate faŋo jaatoo ye. Aniŋ moolu minnu la mararoo be a bulu, a be marariŋ minnu la, a si a bo wolu fanaŋ ye. Sawaawun wolu keta moo mukalafoolu le ti, walla i maŋ ke mukalafoolu ti. Hani a la dookuulaalu minnu be a bulu, a ɲanta le a ye a bo i ye. Ŋa ɲiŋ loŋ ko, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ala buka nii kilifi kuu la fo a se miŋ noo, woto a si a bo a faŋo ye, a ye a bo a la dimbaayaalu ye, musoolu niŋ diŋolu aniŋ wo siifaalu, minnu ye a loŋ ko i be a la mararoo kono. Bari niŋ i ye a tara dimbaayaa janjanta, a semboo warata, fo diŋolu ye i fansuŋ dulaalu soto, i be i fansumbaliwo kaŋ jee, fo alu la mararoo maŋ tara wo dimbaayaalu kaŋ domoroo la karoo la, a maŋ ke fo alu kunna waajiboo ti i ye a bo wolu ye, wolu faŋolu ɲanta a bo la i faŋo. A ɲiimaamaa, wo le mu niŋ miŋ si a noo kodoo kodimaa ye wo dii, bari suuloo niŋ i ye a tara sarata a be looriŋ kodoo kaŋ, ite maŋ kodi soto, bari domoroo be i bulu i se miŋ dii noo, miŋ si ke kesemaa feŋolu ti, i se wo kesemaa feŋo taa, i ye taa i ye a dii moo la, miŋ ye a loŋ ko a ka sadaa le daani, aduŋ a be sulariŋ sunkari jakoo la. N na baadiŋo doolu ka ɲininkaaroo ke baake, i ko sunkari jakoo ka a ke sukuroo la fo wo beteyaata le baa fo a maŋ beteyaa. Beteyaa niŋ betebaliyaa n maŋ taa wo jaabi la jaŋ, bari domoroo ɲanta ka wo le dii, sukuroo maŋ ke domoroo ti, sukuroo ka domoroo le diyaandi. Sukuroo faŋo jaatoo maŋ ke domoroo ti. Moo si ke ɲaa wo ɲaa, ite taata sukuru bootoo saŋ, i ka a jurumu jiyo kono, i ka a taa ka a miŋ, i kono be faa. Woto niŋ i be diiroo ke la feŋ dii moolu ka miŋ domo, niŋ i ye a tara sarati, i ye domori feŋo dii, i ye sukuroo fanaŋ laa a maariyaa kaŋ, doo bi jee niŋ maanoo le mu, a si a ke satoo ti, a ye fenkoo ke a kaŋ, a ye sukuroo ke a kaŋ. Bari sukuroo faŋo jaatoo maŋ ke domoroo ti, a ka laa domori feŋolu le kaŋ. Woto wo dinkiraa to domori feŋo le diyo waajibiyaata, wo la naŋ ko niŋ i ye a tara moo miŋ ye a kodimaa dii noo, wo le sooneeyaata moo ye, miŋ ye a loŋ ko i be sadaa dii la walla miŋ diyaata a faŋo ye taa saŋ. Bari ŋa miŋ tara aadoo to jamaa baake, ɲoo kesoo, miŋ ye a loŋ ko i maŋ a kosi. Soomandaa juunoo ŋa taa ŋa wo janjaŋ ŋa a dii fuwaaroolu niŋ misikinoolu la. Ntolu faŋ ŋa maanoo miŋ ye a loŋ ko maanoo ye a dadaa le fo ka baŋ, a bee be tuuriŋ, a bee be kosiriŋ, a bee be beteyaariŋ. Soomandaa ntolu ŋa wo tabi, fuwaaroolu wolu ye taa ɲoolu sura, walla ye taa ɲoolu juru, walla ye taa ɲoolu koci, i naa wo dadaa salluŋo, i naa wo domo, wo maŋ ke sunkari muudoo la suuloo ti. Sunkari muudoo la suuloo miŋ ti wo le mu, saliluŋo ŋa i kontaanindi, ŋa i dahandi sadaa daanoo la. I lafita i faŋo dahandi la ɲaamiŋ, saliluŋo a kata i ye ɲiŋ doolu fanaŋ dahandi wo ɲaa. Woto, ali m bee ŋa katannu, ŋa Ala daaninnu ɲiŋ tili 10 labaŋo ɲiŋ kono, fo Ala se m beendi sunkari kitimoo ɲiŋ fee, bari ŋa katannu sunkari muudoo ŋa a diinnu, ka bo n faŋo, ŋa a dii n faŋo, ŋa a bo n faŋ kunto, ŋa a bo n na musoolu ye, ŋa a bo n diŋolu ye, ŋa a bo n na maramoolu muumee bee ye, minnu ye a loŋ ko ntolu le be marariŋ wolu la kontoŋ siimaŋ daasaama la, keeɲaa la n se miŋ noo. Ali wo Maariŋ, Ala maŋ niŋ ali muumee bee deemaa la, ali wo Maariŋ, Ala ye a la kayiroo yiriwa n ye, a ye a feenee n ye, ŋa tara baluuriŋ kayiroo kono, ŋa faa kayiroo kono, Ala se wulindi kayiroo kono. Ala maŋ na sunkari siyaa la, ɲiŋ ne mu ali baadimmaa Sidi Ali Jaane, n be ali kontoŋ na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.